Bang Weli nih. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya bang, ada apa? Nya, bapak pada sehat, Neng. Alhamdulillah bang, pada sehat. Kita ini, Neng, yuk. Jalan yuk. Nunggang motor apa jalan kaki bang? Kalau jalan kaki, ogah ah, segen. Lah, nunggang motor lah, masa jalan kaki. Akhirnya ke taman yuk. Ngomong-ngomong, emang abang punya duit? Ngajakin ayo jalan. Neng, kalau masalah duit mah banyak, Neng, tenang aja. Oh, ya udah deh. Kalau emang abang punya duit, ayo tunggu ya bang. Ya udah. Dede Neng ya, Dede yang cakep ya, pakai lip balm. Beres. Duitnya jangan lupa ya bang, dibawa. Jangan sampai ketinggalan. Abang OTW sekarang nih. Muka udah ganteng, penampilan udah oke. Tinggal cari duitnya ini, gak ada handphone. Nah, mati dah. Alhamdulillah kelar juga. Bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, lu Wel. Nih, mari duduk. Lu ngapa main kemari? Tumben-tumbenan lu main kemari. Ada maunya pasti ini mah, gua tahu. Duga-duga. Iya lah, abang tahu aja. Ini saya mau ganti HP, Bang. Hah? Udah gua duga. Asal mari ya pasti duit lu mah kagak jauh. Kan jadi HP apa mah? HP siapa? Lah, HP saya, Bang. Nah, HP-nya nih. Duit. Syeh, HP rongsok begini, gua gah. HP jadul. Kalau HP Android tuh gua baru mau. Tahu kagak lu HP Android? Lah, ini Android, Bang. Bang mau nonton YouTube. Titip HP dulu ada di pos ini, Bang. Coba dulu, Bang, deh. Oh ada. Ada. Iya dah. Gua mau. Berapa duit emang ini lu pengen gade? GoPay aja, Bang. Lagi itu saya beli mahal tuh, Bang. Iya dah, GoPay gua mau. Tapi anu, duitnya nanti ya, gua transfer lewat ATM. Eh, pakai di transfer, Bang. Cash aja nih, mari, Bang. Saya butuh duit, Bang. Ya dah. Gua tahu orang susah mana punya ATM ya, gua lupa. Dulu gua ambilin dulu, yim lo. Alhamdulillah dapat juga nih duit untuk jalan sama dengan gua. Amin. Bengong aja. Eh, Bang. Bengong aja. Iya, Bang. Iya, Bang. Yang dulu. Ini udah pas, Bang. Udah. Ya. Ini, Bang, ya. Nah dulu sini. Oh, sini. Woi lah, udah dapat duit romananya. Lah, cewek saya nungguin ini, Bang. Kagak pengen ngopi dulu jadi nih ceritanya. Kagak, Bang, udah, Bang. Ya, Iya, nggak usah. buru-buru banget romananya nih. Kagak, Bang, sini nunggu saya ini ya. Sini dulu ya. Kasih, Bang, ya. Ya sana udah merat. Iya, Bang. Masalah butuh duit aja lo kemari. Duit udah dapet. Tinggal motornya nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa? Buset deh, galak banget deh. Ah, tangan lu. Kenapa? Gua minjem motor apa, Ip? Lu kagak niat, gua lagi cuci. Enak banget lu pinjem-pinjem. Ya ilah, Ip. Sebentar doang, Ip. Gua sewa nih, Ip nih. Banyak buku gua deh, Ip tuh. Nah, kalau ini boleh dah. Cepet ya, sejam. Mahal amat, Ip. Itu kalau lu mau. Kalau nggak mau ya udah. Udah, Ip. Gua pakai dah, Ip. 3 jam. Diskon kan, Ip? Ini pakai 3 jam. Ya udah gua kasih diskon dah. 2,5. Cuman bensin gua yang isiin ya. Ini nggak ada bensinnya soalnya. Ya udah beres. Nih uang pas nih. 2,5, Ip. Nah, oke. Nih. Lumayan nih gua nggak ngapa-ngapain. Dapat duit 2,5 dari Weli. Rezeki emang nggak kemana. Gua beli rokok dulu ah. HP gope berani juga ini Meli. Udah cakep HP-nya. Mereknya juga tuh, merek anu tuh, Sungsang. Gua elah, ah genteng belatak banget sih ini. Kalau bukan aku ah kagak ada yang rapiin. Aduh, ampun gua mah. Genteng belatak kalau bukan gua kagak ada yang ngerapin pisan. Punya anak laki satu kayak anak perempuan manaan. Susah banget disuruh-suruh. Dicoba wae gini aja belum pulang. Kemana ngayapnya itu bocah? Ada rasa nanas. Lah, HP nih. Ini HP siapa ya? HP Weli ini fotonya. Gue pulangin dah. Huh, bocah kemana perginya sih udah kayak gini? Lah coba dari malam sampai jam berapa sekarang? Belum juga pulang. Ini pohonan pada miring-miring begini, pohon gue bingung ini. Orang malam pohon gitu. Jadi udah jadi pohon ini ya. Aduh, iya bener. Mana harus? Bang, lu lihat si Dul? Dulu anak lo. Lah iya anak gua. Dan lu cari aja di kobakan sono kali dia main. Kobakan mana? Kobakan yang anu itu yang di RT 7. Iya. Di RT 7 paling di situ dia. Ya lu telepon aja. Kalau lu punya telepon mah. Lah iya ya bang, telepon. Ngapa gue jadi kagak kepikiran ya? Ada HP mainnya. Mana anu orang tadi anu si Welly. Lah. Bite. HP lu itu model baru. Lah perasaan gua ngantongin HP tadi. Lah ini ngapa HP jadi berubah jadi bite gini? Masya Allah. Ada orang manaan lagi tuh? Buat taruh mana ya? Jatuh apa ilok di jalan? Ya Allah, kuat ganti gua mah ini. Ini yang disebut beli kagak kuat, ganti kuat ini. Yalah. Ada orang. Ya beneran lah, Dul. Ah udah jangan ngomong aja ngapa. Bantuin gue nyari HP. Belum. Bang, gimana sih ini? Katanya ke taman. Ini mah deket rumah abang. Ini taman, taman pisang. Ah, kalau tahu ke sini emang mending kagak usah. Ntar kalau temen lu lihat gimana? Iyalah, emang apa sih Neng ngeliat dilihat? Ini kan deket rumah lu, Bang. Ntar kalau ada yang lihat gimana? Emang kita ngapain sini sih? Emang kita nggak ngapa-ngapain? Yaudah, Bang, cariin ayam minum. Apaan kek sono gini? Ayah aus nih ah. Jadi nanti Neng ada tukang cincau lewat Neng, abang beli nih ya. Oh, lama dong tukang cincau mah. Lah itu si Weli. Lalu di sini Wel. Lu minjem motor gua ke sini doang. Tadi gua mau ke taman. Motor lu nggak ada bensinnya, segen gua. Tadi kan udah gua bilang, motor gua nggak ada bensinnya. Ya isi lah sendiri. Ini ngomong-ngomong gua nemuin HP lu nih. HP gua. HP gua yang mana ya? Lah ini bukannya HP lu. Ini ada foto lu. HP gua, sini mari. Enak aja lu. Tebus lah ini. Kalau bukan gue yang nemuin, hilang lu HP lu. Ya, ini lu Ip, duit mulu sih lu Ip. Duit mulu Ip. Kasih bang, emang kan banyak duit. Oh iya Neng, tenang Neng. Nip, Ya cepet 200. Nih, Nah, ini pas lu, Ru. Ini HP lu. Pacarnya di kebun, nyambukin lu. Ya, kawan nyewa motor 2,5, nembus HP 200. Enggak gocap duit gua. Bang, Oh iya Neng. lu jadi kagak beliin gua es? Iya tenang Neng. Mau ini Neng, langsung Neng. Ya, Orson. Ogah kalau itu mah. Lu kentut bang? Dikit. Buset dah. Gua berbake. Ya udah, nikmatin aja. Aromaterapi. Lu mau gue bantuin nyariin kagak nih? Aromaterapi. Mata lu selek. Gua bangke. Cih. Pada nyari apaan bang, berdua-duaan? Nyari HP-nya Dul. Hilang. HP lu hilang bang? Iya bang, anu gua jatuh di mana ya? Ya Allah. Naruhnya di mana bang? Coba lu telepon. Siapa tahu ada yang nemuin. Lah iya bener itu, Iip. Lu telepon aja. Dul. Kuan, HP-nya kagak ini. Nelpon pakai apa? Nah ini pakai anuan gua. Aduh tuh. Aja kak. Bang, nyambung bang. Nyambung. Bang, ayo pulang ah. Lagi jajan-jajan di sini ah. Dulu Neng ada telepon Neng. Nah, diangkat. Halo, siapa ini? Siapa ini ya? Lalu siapa? Halo. Dah, kayak suara si Welly nih. Halo, lu Welly? Wah, Bang Bedul. Halo, oi, halo. Buset dimatiin. Bang, kayak suara si Welly ya? Lah, suara Sueli. Sueli mah sono nah, di kebun bang, sama cewek dia. Kebun mana bang? Lah ono bang, di kebun pisang Kong Japat. Yaudah bang, makasih banget nih gue ya, diinfoin. Yaudah, gue juga mau pulang. Bang, udah ketemu. Syukurlah kalau ketemu. Gue balik dulu dah. Lu parangan di kebun. Makasih ya. Bang, tungguin bang. Nah, gila lu dikit-dikit aja lu ah. Woi, angkop nangka. Abang. Udah gua duga. HP udah digadai diambil lagi. Mana duitnya kagak. Lah, saya dikasih sama Iip ini Bang, saya tanggapin Bang. Dikasih Iip. Lah, iya Bang. Yang bener loh. Buset si Iip. Tadi depan gua kagak ngata apa-apa dia. Bener-bener dah bocah. Huh. Lah. Lu bukan cucunya Kong Jaing, no? Lah iya, Be. Lah kali gua siapa kagak ngenalin gua. Lah emang Bebe kenal? Lah ilah, bukan orang jauh no masing. Lu lagi ngapain ini di sini? Kebun pisang lagi berdua-dua. Lah iya, Be. Sama demenan saya ini. Dia kan banyak duitnya. Apaan? Demenan lu? Astagfirullahaladzim. Lah lu kan cakep no, lu ngapa mau sama buset bocah potongan kayak angkup nangka, cebrik begini, duit kagak gablek. No, asal lu tahu aja nih. Nih angkup nangka barusan ngadain HP nih sama gua tuh, HP-nya. Oh, jadi abang jalan sama Neng. Gade HP dulu. Iya nih, nggak apa-apa, juga dengan HP.